Manipur asi 2024 Faobada education sector da Makok Thongnaba Hotnari education minister. Manipur asi English ngani kunmari Faobada education sector da laibak asigi Makok Thongna laiba ngamnaba Hotnari haina education minister Thongnaba Basanta na phongdokre. Minister na wafam asi ngaha ningthokaba numita pangthokiba Bisnupur district ki manungsan ba Pukrambam khulda laiba Pukrambam high school ge nauna saba school building sangabagi thoram da phongdokiba nei. Thoram adu da chief guest oina saruk yakiba minister Thongnaba Basanta na hai India government education system da hongba puraknaba NEP National Education Policy 2020 hogdoktuna laibak asigi tongan ba state singda implementation tawba haurai state asida su implement tawduna state atai dagi mangjil thana sanction ba ngamle laibak asigi state singa education sector da sangdamnabada Manipur na mga subada laire mathang sahi Faobada ahanbada natraga ani subada haigalangna ba Hotnari haike minister na makata na BJP gi 2.0 government na paikhaliba thabak thoram gi matang da palladuna haike Government asida chinga masung tamda development purakna bathabak thoram kaya paikhatle government asina yamna kanna state asigi socio economic status phagadanduna thong manana saukhat minaba lamda mama ohenaba pandamda sangsille masida education asi yamna maru oiba sector ama oire government asina su education sector da priority thamme hauji ki oina state asigi education sector da khwaidagi chauna singnaba oireba se waza amasung infrastructure gi awatpa asina oire Lairiba singnaba se tapna kokhanaba Hotnari Pukrambam high school gi nauna saba school building asi government asina lamdam asigi mahiroi singda tamba khudol ama nei lakadoriba session nangnaba school asigi oza yauna furniture sing amasung computer watanaba thamlagani hainasu minister asina phongdokhe school development managing committee na sinduna pangthokiba thoram aduda Manipur police ki hanagi inspector L ahongjau singana president minister Basanta Kumar na chief guest Education S की Director L Nanda Kumar, Bisnupur District के Zonal Education Officer N Singkhai, Chief Engineer L Sarat Chandra, Sanjenbam Pukrambam Gram Panchayat की हानगी प्रधान N Birjet, Gram Panchayat asigi हानगी ward member ane mathang sinna P Ibesa Devi amasung O Manglembana guest of honor oina saruk yakhe, Lamjing bagi MD JK police remand lauthakre, ED na lupa crore, amaga lakuntra की property seize tawkre. Enforcement Directorate ED na haukiba laibak pokpa numitta Kolkata dagi fakiba lamjing ba group of company ge managing director Sanasam JK ngarang CJM Imphal West ki court puthok laba matung numitare ni police custody remand lauthakre loina nang ED gi maike dagi lamjing ba group ki lupa crore amaga lakuntra gi property sing freeze tawkre Republic Day gi full dress rehearsal pangthokre January 16 ta lambi sathok chasinda ahong ba laigane Mitai Pangal Schedule Tribe Demand Committee na January 13 tage khongjang changsilaga nei Islam Makaksa January 12 da Mitai Pangal Schedule Tribe Demand Committee MPSTDC na sinduna lamdam asida lariba Mitai Pangal kaya na saruk yaduna pangthokiba nongmagi oiba convention da lawkiba warep ki matungin na tha asigi kunga tare tage warep sing adugi manungchan na tongan ba democratic oiba line of action horagani haina committee asigi convener Islam Makaksa na phongdokre Hata Gwalapati da laiba MPS TDC gi office da pangthokpa paumi singa unabada lup asigi vice president Haziz Arafat Ali amade convener Islam Makaksana hai lamdam asida minority group oina laidiba mitai pangal singbusu schedule tribe ohena na bakhongjang sangsin ba horaga nei haukiba kumjali singani taraga marige mamangda mitai schedule tribe demand committee ga punna khongjang sangsin minaram labaso sahi sidage lisingani taraga mare mitai pangal singgi oiba tongan ba khongjang kaya sangsin ba hokraba nei Khongjang asi ahan ba sarukta political party gi leader sing MLA amasung minister sing dalamdam asigi mitai pangal singbo schedule tribe list salan na ba ai ba cherol sing pisin gane Manipur ki chief minister N Birenda Hana cherol pisin krabasu amugan na reminder pisil laga nei democratic way na sangsin ba khongjang asigi manungchan na Manipur gi mitai pangal sing na khundari ba mafam sing da mobilization chathaga nei paumi sing na hangba wahangi paukhom piraduna Schedule Tribe Demand Committee ani thongna lairiba se matam amada hekta da punsinna ba thaurang tawduna laire demand asi phangnaba lamdam asida khundari ba mitai singge khongjang amasung mitai pangal singge demand de ama khaktani hairaduna ichilina oibagi mari hena phagadhanana ba committee asina su angamba thakta honagani haikhe National Girl Child Day pangthokre State asida su human trafficking gi pau tarakle Health Director State asida nupi macha pokpagi chang nemle Nupa lisinga mapokpada nupi chamapan ga marfuga mga rom da pokle State asida su human trafficking tawbagi pau tarakle masi yamna mi painingay ni haina Health Services ki Director Dr. Khwairom Sasikumar mangang na phongdokre Angang nupa macha ama tha ani phawbugi manungda claim tawdrabade adoption da ayaba piraga nei
Social Welfare Loisang gi District Child Protection Unit Thobal ge District Child Protection Officer Anita Konjengbam na ngarang thokpa cherol amada pokpa nong makhatang ngai riba angang nupa macha ama tha asigi taraga mapan gi numidang pung 12 rom tarakpada Thobal District ke charang pata leiba lainga ke nupa macha singi children home oiriba Model Cradle Point da leiram le hai re angang asi Child Welfare Committee Thobal na tha asigi kunda thokpo order amagi matungin na Evandan tauram laba angang amani hai nasu declaration taure hai re maram asina angang asiga asengba mari leina ba miyoi singi masak takpa ngamba singna Thobal gi electricity complaint room manake Lamding Wangjing Kaithil da leiba Child Welfare Committee Thobal gi office ta claim tawbiraba yagani hai re natragana cherol asi thokpa numitagi tha ani gi manungda angang asiga mari leina ba miyoi singi masak takpada mateng oigadaba mari leina ba documents sing yauna community hall manaki Thobal mela ground da leiba Specialized Adoption Agency SAA da claim tawbiragadaba ni hai re adubo hai riba singamata tawbiraktaba taraga de angang nupa macha ase adoption tawbada legal gi oina thingba leitre haina Laukthokpaga loinana Adoption Regulation Act 2017 ge provision singi matungina laukhatpam thokpa thabak sing laukhatlaga ni hai re hiram asigi matangda kanagumba singna contact tawbirakadaba number singna 7005151397 Child Welfare Committee 9612278419 SAA Thobal amasung 9774080 945 District Child Protection Unit Thobal ni hai re Police na fazin khiba Rafi micham ne thadok piu hai na wakan mifam sathakre Police na fa khiba singi manung de yauri ba MD Rafi chahi kuntraga mathui ase micham ne mak nisa chaba yonbaga mari amata leina de mak pu condition yaudana thubada thadok piu hai na ngarang khergaw da wakan mifam sathakre Imphal East District Police ki team na Khergaw yomkhai bam lairakta drug lalonba sing fana ba changlubada police ki gari da nungna thomjinduna akai atoi thokan khrabagi matungda police na tha asigi kungani thoige numidang pung 8 kuntra rom tabada operation sathaduna singna ba mi khara phabada MD Rafi chahi kuntra ga mathoi asi yaukibane ngarang nungthil Khergaw awang sabal laikai da sathagi ba wakat mi phamaduga mari lainana sabal laikai Youth Development Association gi president su oiriba Khergaw sabal laikai Masjid Committee ki Secretary Azizur Rahman Nahai tha asigi kungani thogi numidang da police na phabada yauri ba MD Rafi chahi kuntraga mathoi mara laijada ba mi ne mahak laikai na masakhang ba mi ne thogdok thogliba Khergaw yomkhai bam lairakka mahak na lairiba awang sabal laikai asiga su yamna lapna ba mapham ne mahak dukan phamjaraga amasung dukan singda sel khara khara thada jaraga numit khudingi oina collection tawraga imung manung pujari ba misak ne maram aduna mahak ki pikli ba angang singi damakta khallaga mahak pu athuba matamda thadok pirao Manipur Police na hogjik war on drugs ka mari leina changsaliba nisa ki potlam amasung nisa lalonba sing fagaliba sida association asina mapung phana saugatli haina su Azizur na phongdokhe aroi bada tabiri ba pumnamak pu thaga chare